Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot rohamuna, dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Damang dohot dainang, ruas ni Tuhanta, dipangkulingi hata ni Debata do hita di Minggu Sexagesima di bagasan sadari on, i ma na dienet sian Evangelium Mateus bindu 5, mamungka sian ayat 38 sahat tu ayat 48. Hujahahon ma tu hita saluhutna, amang inang, tapaihutihut ma hata ni Tuhanta. Dibege hamu do hata na mandok, mata do abul ni mata, ipon do abul ni ipon. Alai Ahu mandok tu hamu, unang alo hamu na jahat. Molo adong na mamastap hurum siamunmi, tarehon ma nang hurummu sihambirang. Molo adong na naeng mambahen sindir tu ho laho mambuat ulosmu, atena ma dohot bajubajum di ibana. Molo adong manang ise na manggogoi ho mandongani ibana sapaal, oloi ma ibana dua. Lehon ma na mangido tu ho, unang tundali na naeng marsali tu ho. Dibege hamu do hata na mandok, holong ma roham di donganmi, hosom ma ia di musum. Alai Ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna. Tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu, asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipabinsar do mataniari tu angka parroha na jahat nang tu na bonar. Diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangkaholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo nda songon i do dibaen? Dia do hasurunganmuna molo denggan hatamuna holan tu angka donganmuna? Gari angka sipelebegu nda songon i do dibaen? I pe, ingkon sun denggan do rohamuna songon Amamuna di banua ginjang na sun denggan roha i. I do sahatna. Amang inang, adong do hata na tuatua mandok, ndang boi dao tubi sian bonana. Molo dao, aha do tahe, inang? Molo dao disarat-sarat, i ma i ate, ninna. Iya. Di hata Indonesia didokkon air hujan turunnya ke perimbahan juga. Na marlapatan do pandohan i, ba, dia ma naeng ate. Adong negatif dohot positif. Dan biasanya ini cenderung ke negatif ya. Misalna molo adong sahalak dakdanak manang remaja manang doli-doli rupani ndang denggan, tor adong na mandokkon i ate. Ah, memang. Ndang dao tubi sian bonana, ninna do. Iya, biasanya sih. Cuman saya percaya itu sebenarnya juga mau berbicara soal hal positif. Hita pe kan na lomo rohanta molo adong na papuji-puji natuatuanta. Eh, bapakmu poang na jolo. Eh, ingkon i do parjolo so dibuka parjabu dope pintu nga ro i jolo, ninna. Mandok na burju marpunguan. Bapakmu na jolo so heap sian marminggu i, ninna. Na mandok aha, hamu pe ianakkonmuna, ianakkonna. Ba ingkon burju ma hamu antong songon bapakmuna, unang dao tubi sian bonana. Amang inang, ternyata itu bukan hanya di paradatonta Sibatahonta i. Ndang holan di parsaoranta halak Batak i. Ternyata Alkitab hari ini mau mengatakan kepada kita, unang dao tubis sian bonana. Unang dao pangalaho ni anakkonna sian Amana na di banua ginjang i. Amen. Unang jo hatop-hatop dokkon hamu amen. Songon Amamuna na di banua ginjang i na sun denggan i, ba molo didokkon hamu anakna hamu, amamuna ibana, ba songon i ma na tong parrohaonmuna. I ma didokkon nangkin di ayat 48. I ma kesimpulanna sude. Alani humulai do turpuk on sian ujung, sian kesimpulan. Sian ayat 48. Asa boi annon tabereng aha do naeng dohononna. I ma kesimpulanna. Hendaklah kau sama seperti bapamu, sempurna. Alana molo ndang sarupa ho dohot amamu, isarak-sarak ma tong ho. Isarak-sarak ise? Isarak-sarak sibolis. Antong songon dia do parrohaon ni Amanta i na di banua ginjang i, asa sarupa hita dohot Ibana? Didok ma nangkin di ayat 45. Ingat, kenali bapakmu. Dia punya kasih. Kau juga punya kasih. Dunia juga punya kasih. Oh iya, lagi lewat imana. Mabiar au annon, alana pas lagi kesimpulan on, gabe tusi rohanta ate. Ya, talanjuthon ma da, Amang Inang. Bapamu yang di sorga punya kasih. Kau juga punya kasih. Orang yang di sana juga punya kasih. Tapi pertanyaannya, ada bedanya dan apa bedanya? Kenali. Bapamu yang di sorga beda loh kasihnya. Apa kasihnya? Kasihnya adalah kasih yang tidak reaktif. Kasihnya adalah kasih yang otentik dari dirinya. Kasihnya adalah kasih, kebaikannya adalah baik karena dia baik, bukan karena kau baik sama dia. Kasihnya tidak pernah ditentukan oleh sikapmu kepadanya, dan dia tidak pernah mau didikte oleh perbuatanmu kepadanya. Itulah bapamu. Jungkat pe ho tu ibana, mardosa pe ho torus tu ibana, idokkon ho pe nangkin, ale Amang, asi roham di ahu pardosa on. Las rohana mambege. Hape holan mamula sian gareja pintor. Ah, so hasea, inna do kan. Kecewa dia. Tapi di tengah kecewaannya itu, tidak pernah dia mengizinkan kasihnya ditentukan oleh sikapmu kepadanya. Molo mamereng kecewana i nian, tor idokkon ma, ah, toe ma, jantung, so jo ho satongkin bah. Songon na so tabo puang. Ai, hera na so kecewa nangkin, asi roham Tuhan, sesa dosa nami, sonari nga tor holan kaluar sian gareja. Ah, bereng ma ni. Ah, i tor inna do mangkatai donganna. Kecewa au bah, inna Tuhan i. Alai di kondisi i dokkon ibana, jantung tetap pompa. I do umbahen na idokkon, Amamuna na di ginjang i, diparo do mata ni ari tu na burju dohot tu angka na jahat. Jala diparo do udan tu angka na bonar dohot pardosa. Karena apa? Karena dia baik. Dia baik karena dia memang baik. Bukan dia baik karena orang baik sama dia. Dia tidak pernah mau mengizinkan kebaikannya didikte oleh sikap orang kepadanya. Itulah bapamu. Maka hendaklah kau juga seperti itu. Jangan izinkan kebaikanmu didikte oleh orang lain. Baiklah kau karena kau memang baik. Baru pe tadokkon, amin. Nga maol be kan. Gabe huingot ma lagu si Nai Malvinas i da ba, memang ndang adong be lawak i ate. Diingot hamu do lagu si Nai Malvinas i, amang inang? Na jolo, au tingki i SD ma au taon 88. Diingot hamu do? Molo antar otik, godang ma i hepeng na naeng hulehon i, didokkon ho tu au, didokkon ho tu au. Baenonku ma paridianmu, Papi, sai nimmu do. Inna do kan? Haroa hape amanta on, mungkin karejona mamboan aha ma ra ate. Motor, i do kan? Sipata setoran on olo do godang olo otik. Jadi molo otik inna iboan, molo godang inna, tor ro ma inanta i, baenonku air panasmu, Papi, inna. Alai molo antar otik ma i hepeng na naeng hulehon i, didokkon ho tu au, didokkon ho tu au. Di luar i ma ho modom, lo iharati rongit i ho, asa mate ho, inna. Dia i do, dia i do. Sai nimmu do, inna te. Artinya apa? Kasihnya mut-mutan. Iya. Tapi yang dia tidak sadari, na so isadari inanta i, dia sudah mengizinkan hatinya dijajah oleh orang lain. Bukan dia lagi raja bagi dirinya, alai nunga pangalaho ni jolma. Dia didikte oleh orang lain dan dia biarkan dia dipermainkan oleh orang lain. Tadok do, amang inang, raja do hita, jala boru ni raja. Aha do lapatanna molo raja hita? Jala aha do lapatanna molo boru ni raja hita? Raja itu terkait sama kekuasaan. Dia mau mengatakan, au independen. Saya berkuasa atas diri saya. Hape didok ho ma ho raja. Hape ndang berkuasa hape ho di dirim. Halak an do na berkuasa di ho, di dirim. Boasa didok ho songon i? I do. Holan saotik do disenggol ho. Cik, inna, pintor aha. I ma. Ndang ho hape penguasa di dirim. Jolma do hape na manguasai emosim. Bahkan jolma do hape na manguasai perbuatan baikmu. Burju pe hape ho, ala didikte jolma do ho. Alani, pauba ma. Anak ni amongmu do ho. Alani, ba songon amongmi ma ho. Songon amongmi ma ho. Dia tidak pernah mau dibiarkan dirinya didikte oleh orang lain. Alani adong dua parsuruonna tu hita. Na parjolo, jangan reaktif terkait sama sikap orang sama kita yang jelek. Jangan reaktif. Makana didokkon nangkin di ayat 38, molo adong na mamansak hurumi siamun, jangan reaktif. Malah buat dia terkejut. Karena dia sudah tahu kau akan membalasnya. Tapi buat dia kaget. Buat dia bingung. Eh, na boha do amanta on? Karena apa? Gariada didok ho, nah. Terlalu sayang kita Kristen, songon au umurhu 48 taon, kalau saya memahami ini secara harafiah, amang inang. Haru Tuhan Jesus tingki dipansak ibana, didokkon do, boasa dipansak ho au, ndang na dilehon huruf sia hambirang na dao. Terlalu sayang kita memaknai secara harafiah. Makanya banyak orang bilang, ah, ajaran na oto do i. Ndang masuk akal ajaran ninna. Tapi bukan itu maksudnya. Maksud Tuhan adalah buat dia kaget karena dia sudah tahu kau akan marah. Dan orang seperti ini ketika ditampar, dia balik nampar, dia akan selalu dipermainkan emosinya oleh orang lain. Gampang kau didikte, karena sudah ketebak. Nga ketebak ho. Bahkan holan saotik dope isenggol, emosim luar biasa. maka nanti akan terus-menerus kau disenggol, disenggol, dan disenggol. Maka buatlah dunia ini terkejut. Ketika dunia menyakitimu, jangan biarkan dia mendikte emosimu. Janganlah menjadi orang yang reaktif. Jangan. Karena apa? Bapamu juga tidak membiarkan emosinya didikte oleh sikapmu kepadanya. Songon anak ni amongmu. I ma na parjolo. Gabe huingot ate. Adong carita sahalak baoa, jumpangna huting, aduh, 5 menit nai nama. Didala na si rohana kan? Ibuat imana huting on, ibuat tu jabu, iparidi, ilean mangan. Hape garomak imana, suk, inna. Ro donganna kebetulan, ah, bolongkon ma i, pamate ma i, inna. Nga i selamathon ho ibana. Botong, igaromak ho, ah, toe ma asi roha, inna. Saminggu nai ro muse donganna i. Ibereng tong imana paridihon huting on. Tong tarbereng imana, igaromak muse imana. Beh, ai ndang dibunu ho dope huting i. Ai oto ma ho, inna tu imana kan. Aha ma didokkon imana? Ago kedan. Ai molo sarupa do mudarhu tu ibana, berarti huting do tong ahu, inna. Ai mudar ni imana mudar ni huting, mudarhu pe mudar, hape mudarhu mudar ni Kristus, inna imana. Ai molo tong do igaromak huting i ahu, hubunu ibana, berarti mudarhu ndang mudar ni Kristus, dison ate, mudar ni huting do tong mudarhon, inna. Molo talapati ate, bagas do ate. Molo tadokkon, lu jual, aha do tahe? Gua beli, ikut rumah-rumahmu, inna. Hape tadokkon mudar ni Kristus di bagas on. Aha do tandim? Apa bedamu sama orang yang di luar sana? Sai dokkon ho ma among tu ibana. Hape ndang imana among. Alani molo ibana amongmu, jangan biarkan orang mempermainkan emosimu. Karena bapamu bukan bapa yang reaktif. Makanya kau nggak pernah bisa memperhitungkan dia. Nda. Songon i ma. Na paduahon, jangan reaktif. Tadi terkait sikap orang sama kita, kejahatan orang sama kita. Sekarang terkait kebaikan kita sama orang. Idokkon do nangkin, molo adong na manjalo bajum sada, lehon dua. Molo adong na mangajak ho mardalan 1 kilometer, mardalan ho dohot ibana 2 kilometer. Ini pun jangan dimaknai secara harafiah. Maknanya apa? Amang inang, lebihkanlah kebaikanmu dari sekedar kewajiban, itu yang mau dikatakan. Kalau kita baca Matius 5 sampai Matius 7, itu cerita tentang khotbah di bukit. Bagaimana menghadirkan kerajaan Allah di dunia. Sai tatangiangkon do, ale Amanami na di banua ginjang, siparbadiai ma goarmu, sai ro ma, datanglah kerajaanmu. Itulah shalom, artinya shalom. Shalom artinya apa? Sorgawi begitu dekat ke bumi, sehingga bumi begitu sorgawi. Bagaimana menghadirkan sorga ke bumi? Caranya apa? Cobalah dulu buat dirimu melewati sekedar kewajiban. Karena tidak akan ada sorga di bumi kalau kau hanya tetap pada kewajiban tok. Standarmu kewajiban, gak akan ada orang terberkati. Sorga gak akan turun ke bumi. Husungkun ma jo hamu inang. Aha do standar ni suami istri? Suami nggak boleh selingkuh, i do kan? Songon na bora i pikirin. I do kan standar kan? Suami nggak boleh selingkuh. Tapi saya mau bertanya, jujur. Nga las rohamuna? Nga menjadi wanita paling bahagia di dunia hamu molo suamimuna sekedar tidak selingkuh? Belum. Udah? Belum. Belum. Apa kunci kebahagiaan? Sai hudokkon do i, molo adong bimbingan. Jangan pernah lupa membuat kejutan di tengah-tengah keluarga. Karena kejutan itu sangat enak sekali. Ketika orang tidak pernah menyangka dia akan dibuatkan Indomie, Tiba-tiba ro amanta i dibaen Indomie tu inanta i, loja ho ma, mangan do na ninna. Na tabo anda ini. Itulah surga turun ke bumi. Ketika engkau saling menyapa satu sama lain mengatakan syalom, iboto hamu do arti ni syalom? Semoga sorga ada di tengah-tengah kita. I do arti ni syalom. Maka supaya ada syalom, lebihkanlah perbuatanmu dari sekedar kewajiban. Baen jo tarsonggot sahali-sahali donganmi. Molo holan na dipangido dilehon ho, tidak akan ada sorga di tengah-tengah dunia ini. Perilakumu standar saja. Baen jo sahali-sahali tarsonggot donganta i. Ndang soal hepeng on. Banyak ini. Amang inang, ada tiga standar perilaku moral manusia. Yang pertama adalah orang yang setiap perbuatannya dikendalikan oleh hawa nafsu. Artinya apa? Oleh suka-sukanya. Ba molo naeng masuk imana markantor jam 8, ba jam 8. Molo lagi malas imana, ba jam 10. Molo lagi ndang olo imana karejo, ba unang. Adong do hami pandita ra songon i tong ate. Au ma ra sada songon i. I do. Inilah standar moral yang paling rendah. Standar moral yang lebih tinggi, yang lebih baik dari situ adalah standar kewajiban, liability. Tadi impulsif, ini liability, kewajiban. Ya karena masuk kantor jam 8, ya saya masuk kantor jam 8. Tapi kalau dibilang pulang jam 4, ya pulang jam 4. Walaupun lagi ada kesibukan di kantor, bah, nggak peduli, jam 4 pulang saya. Molo songon on do standarta, tidak akan ada sorga. Tidak akan ada nama Tuhan dimuliakan. Molo songon hami pandita, molo marjamita hami, molo laho hami tu mamereng na marsahit manangiangkon, nga pandita na burju i? Apakah sudah ada sorga di situ? Jawabannya belum. Ai ulaonna do i. Memang itu kewajibanmu. Tapi kalau engkau mengatakan bagaimana menjadi berkat bagi jemaat, bagaimana menjadi berkat bagi dunia, buat jemaat terkejut. Yang dia tidak bayangkan, dan kau tidak harus melakukannya, tapi kau melakukannya kepada mereka. Itulah kalau kita mau mengatakan menjadi berkat bagi dunia. Karena kebaikanmu tidak dikontrol oleh sikapnya kepadamu. Dan ketika engkau baik, kau baik karena memang kau baik. Maka berikanlah, buat efek kejut. Orang tidak menyangka, tapi kau berikan kepadanya. Luar biasa dampaknya. Maka inilah yang membuat kita menjadi anak-anak Bapa kita yang di sorga. Sahali nai, amang inang, jangan reaktif. Kalau ada orang menyenggolmu, jangan biarkan dia menebak sikapmu. Molo di jalan tol, tompu adong masuk tu jalurta, tuk. Nga iboto imana i, kaleksononmu ma imana annon saminit. Tit. Baru lam iparmeam-meamhon ma i musim, lam ipaleleng. Tapi begitu dia sudah menebak sikapmu, naeng emosi ho, hape dibereng imana, senyum ho. Bingung ma imana, anak ni ise do on? Alusi ma i bagas roham, anak ni damang do ahu. Maka dia tidak akan pernah berani menyenggolmu lagi. Dan yang kedua, soal kebaikan. Supaya ada hadir sorga di bumi, buatlah kebaikanmu melewati standar kewajiban. Itu yang tertinggi. Sehingga orang yang menerimanya tidak pernah menyangka kau melakukannya kepadanya karena memang itu bukan kewajibanmu. Tapi dia menerimanya, maka dia akan mengatakan, "Thank you, thank you, thank you, praise the Lord." Ai songon i do Amanta na di banua ginjang. Lobi sian tapangido, dilehon do tu hita. Maka menutup khotbah ini, amang inang, saya mau mengatakan, kerajaan mana yang mau kita hadirkan di dunia ini? Ada tiga kerajaan. Kerajaan iblis, kerajaan manusia, atau kerajaan Allah. Maka mari kita lihat satu persatu. To return evil for God, membalas kebaikan dengan kejahatan. On ma didokna kerajaan ni sibolis. Parohon kerajaan ni sibolis. Membalas kebaikan dengan kejahatan. On ma harajaon ni sibolis ma. Na paduahon, to return good for good and worse for worse, bad for bad, evil for evil. On ma didokna harajaon ni jolma, portibi manusiawi ma on. Membalas kebaikan dengan kebaikan, molo burju dongan burju iba, senyum dongan senyum iba, jungkat dongan jungkat iba, on ma didokna harajaon ni jolma. Sisoli-soli, adat, i ma hita, halak Batak. Ba ndang ro i tu pestangku. Ro do i, sadia tumpakna na jolo? 50.000, 50.000 tong tumpakku. On ma harajaon ni portibi ma on. Manusiawi ini. Kalau kau udah seperti ini, good civilization. Alai unang lobi sian i. Tapi begitu kau mau mengatakan anak ni damang do ho na di banua ginjang i, murid ni Kristus do ho, harajaon ni Debata, maka kau akan memakai prinsip to return good for evil. Membalas kejahatan dengan kebaikan. Baru kita berani mengatakan ini. Anak sekolah minggu bilang, berani tampil beda. On ma au. Anak ni damang do au. Senggol ma. Ndang pola hubalos tu ho. Alai sonang ma au. Songon epistel i nangkin mandokkon, Tuhan i ma na pasauthon sangkapna. Boasa mengkel hamu? Banyak orang, bukan berat, tapi ikuti saja. Banyak orang bilang ini tidak masuk akal. Setelah penjelasan tadi, masuk akal do? Masuk akal. Siapa bilang tidak masuk akal? Jangan biarkan kau didikte oleh orang lain. Itu ternyata maksudnya, dan itu sangat masuk akal. Raja do hita, boru ni raja do hita. Maka jangan biarkan orang mendikte, menjajah emosi kita. Selamat menghadirkan kerajaan sorga. Amin. Mauliate ma Tuhan di hataM na boi hutangihon hami. AnakMu do hami Tuhan. Ho do Amanami, ndang portibi on. Songon holongMu na so marnida bohi. Tu na jahat, tu na burju, pardosa, na bonar, diparrohahon Ho do mataniari dohot udan. Ndang dipaloas Ho haburjuonMu didikte pambahenannami. Engkau bukan Allah yang reaktif. Maka kami pun harus seperti itu. Tentang perbuatan orang yang tidak baik kepada kami, jangan biarkan emosi kami dikontrol oleh orang lain. Dan tentang perbuatan baik kami pun, jangan biarkan peraturan membatasi perbuatan baik kami. Dan kalaupun kami baik, biarlah kami baik karena kami baik, bukan karena orang baik kepada kami. Urupi hami Tuhan, mangkangoluhon hataM, asa tandi anak ni damang do hami, anak ni damang na di banua ginjang i. Mauliate ma di Ho. Amin. Marende ma hita, tapasahat ma pelean na umuli.